Mo. Phen ave ma phang-ok pile current avedet ma. To si kadokave abangphu, abangpi mate live nangkelangdunver akorte ingjir do-an aphan ta nanglitum aphan anerlo chitim akardom si nangpajirlo. Lasi neli anisi het jong nanglitum pen chingki chethan aphan hala PGR VGR alam teme ilitum sapsovet chethanji aphan neli live vangji pu ajo abang vang-edetlo, ajo abang current kave pen kechenglok lapen temon pen kedo kechenglok arve kejang amatsi vang-edetlo lapen neli hadak update dedetlo. Lasi anuttin abangphu, abangpi aphan tame nanglitum aphan klardak pen nangkachiningriji mate ilitum laso alongle phelang along ilitum kachesongdun nangji abang kenangsot pusi neli pachiniji aphansi pini latha tame neli live vanglo. Lasi ilitum kar-inei kopilo pulote, ilitum kecho kangtung pulote kopi a-oklo pulote, isi kachor-i kang, chor-ilo, kachor-ipik pen jongsi ilitum cholongle pulote, ilitum koson ado thekji. Lapen ilitum kar-inei ason pulote ilitum sanglang toidamlo pulote ilitum lason ok si choji. Ru ok pusitame. Ru ok pulote ilitum longvek nangji, cholongvek nangji di. Cholongle pulote e-atma abang hanti avedet ason. E-atma abang hanti nangpipedet ason. Thik lason athak teme ilitum kachesong ase angtong dakran, dakran, dakran ho mane ke sunder alek chevek set, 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 set anta nang ahut isi ke chesong di, litsong kipuver alam thelo lake. Ajahak atum ke eman peng chijordet. Eman peng chijordet a system lake. Komane ke iPhone pen ajoine ta hadak damlo. PGR, VGR amen pen teme hadak damdetlo. Non ke kopilo komatlo nangkarjapila. Lasi Karbi atum aphan ke bang nangkangnek choi, bang nangkiputot, bang nangkangthoktot ingsilo ilitum chechininedet jongjong. Lason thakthak teme parnisi het lang, 7 6 days an dolo pini pen an, haladak Diphu rongsopi along ilitum a-Karbi aphan mate inut a-Muslim pusi pu nangkokpo, inut akeche kebe angmum kiding abang angtan pen kevang amen pen dak nangdo bepar beha nangklem pen alangli ahem arit teme penang an dolo. Penang an do pen alangli power. Power do pen ilitum a-Karbi aphan nangthenglo, nangchoklo di. La-an nangthengchot an kalisi, la-an nangklem hai lang jo, nangthengdet nangchokdet pen ta holangroi alongsi alangli kevardam. Langroi alongsi kevardam pulote ilitum chijinso si ma ilitum. Ilitum chematha-etlo pute ilitum chijinso meme. Ilitum non kopilo halaso a-inram ali aphan ilitum kopilo kibi thek. Non putok ta police atum mate raikom saikhi atum alanglitum a-duty chiklemlo ma, chiklemkle na anta encounter ta la, mate nep ingnang ni la. Kenep kangnai kalisi, encounter kalisi na anta langding ason. Diphu rongsopi alongsi juipong asonsi laso a-Muslim abang aphan theklonglo. Pulote ilitum arong nangkerapdunji abang ave. Ilitum aphan nangkapasungji abang do-o. Lason thakthak teme ilitum, thik lason thakthak teme non laso Bidya Sing Kramsa pu, alangli Bidya Sing Kramsa. Alangli hem vangbom vangbom ahutsi koson pen koson ne dak inut abangphu lam social media along ta arjupon longlo, Sarhon Hanse, alangli lamthe kaningje alam ta ilitum thekpon longlo social media along, mesenlo alangli. Sitame ilitum a-Karbi ereng keso, sitame Karbi atum chelang un kopi apotlo. Ilitum a-Karbi ereng so, tame ilitum a-Karbi atum chelang un prong cherapdunde kopi a-problem. Lasi ilitum hajat le ase angtong chibi, hajat le ilitum chesong teme, choche junje pen le ilitum chesong teme, a-issue abang nangpa-success sedet a-system si mandet ason. Litsong akehai atum ta, angtong akehai atum ta, ko-an choche kachesong nanglang, choche junje kachesong nanglang. Hunger strike pu ke ini chot ali pu. Sitame koson pen ne haladak ta papridun pu. Isi mane bom varplum a-system asonsi pirthe papahakjam, mate pakarjam a-system lo di. La-an arneng kethim ta unjo. Lason thakthak teme non hala Inram Ali abang ilitum a-Karbi aphan nangthengkokkoklo, alangli langroi alongsi kevaram, Dilong arum si varam ro, alangliphan apran karmut kalilang ma ante la. Aduk kanghoi kalilang ma, kachenek kalilang ma, kaholo kalilang ma. Sitame na-an anta raikom saikhi atum amethang duty cheklemkle na-an ta nep ingnangnelang. Laso message abang na ilitum longlelang. Ilitum ning pung beret ning duk meme chethan nanglo pulote. Bang arideng pen ilitum ko-anlo ivi iphik chepabulang. Ho ebong Sumila Ronghangpi ta lo charli amen pen bang akhei hem bimlo halata reng ak ak si alangliphan karsing dungdut si me ade pakar-ur. Halaso ta ilitum ase angtong chibi chibi nonke halaso apharman ta ahokpet akangsai longne longlene halaso abangphu kosonma ebong Sumila Ronghangpi aphan kapathi asonthot alanglitum aphan klemne klemklene ilitum thangta thek-un longle. Lason thakthak teme dopiklang Namrota Engtipi aphan ta Hojai along ason Nagaon along alang bang akhei atum koson pene gari ang pen ingdoi chot. Hala ta ilitum thangnat ta ilitum longde. Thangnat ta ilitum chesongdun seta thangnat ta ilitum plengpledet ason. Laso a-issue abang success sedet ason system. Lasi duhu isi kipu, beti bachao, beti padhao. Laso alam konat si kekapji. Halaso alam pen isi pamanlo, duhu isi pamanlo. Halaso ateng pulote beti bachao, beti padhao pu alam ateng len an klemthip pu asonte so-arloso atum teme a-ok chekom romre asonsi nangmanji. Sitame nonke kaphere aphon tanpik hem hong penta ebong lapen ingjir aphan ta padam longledet nai angdeng ansi nanglelo. Lasi hajat le ilitum kachesong, hajat le ilitum kachingkrin, sitame akhei bong ta lokle aphurui ta thithe asonsi nangmandet jadi. Lasi keche kebe atum abang nangkangnek choilok. Karbi atum protest karo, jitna protest karna hai, protest karo. Karbi Anglong to second Bihar hum karega hum log. Halaso alamthe athepi kaningje ahoklo. Lapen ako isi duhu isi dolang dak PGR VGR kachesong ahut ahir dojo hoso hunger strike kachesong kapaman ahut. Di adap ke CM ahem komane komane atum mate BJP amonit atum tengkheng lo yat lo hem me kancho sitame adap ke Karbi Chinese go back, Canada go back pusi ilitum aphan nangke Canada chakong lo. Lapen det ako dothulang Okhomia atum aphan ta chedam up lata nangpu-i nangputup lo ilitum khei aso atum aphan. Mate ilitum lata ilitum angsing tong chibidunde, lata ilitum chechakdun. Lasi kosonlo. Wilson Teron, lalo. Nang nephan to nang challenge dun ma, mate kosonlo ko Teron asangho. Nang ne live sedang nang pa-disturb dun ma, mate nangphan non nang kumi asang pidun potong thana nang varlut ni ma. Labang thangnat alam chinine ta mi phu chinine te lamthe ningje along pa-disturb dun ri de. Lahelo neli. Teron asangho nangli ta ansi chobo. Halasi jasemet pet ilitum kachipu nangji abang kenangsot abang ke ilitum unity, unity mane eklaivet, elam eki abang dovek nangji. Elam eki abang jongsi angri angdon jongsi dolote hako hala ilitum karlitang mate iphu Mahatma Gandhi kachesong ateng ilitum chunpo. Ilitum chunji. Hako ke Mahatma Gandhi mate Rahul Gandhi aphu po, ya, ilitum ta phu raprap lo, hala poisa arjan nang do. Hala ke alangli penang an kachesong, alangli along unity kedo, rat aphan lamthu lamdok pen kebai thek, rat atum ta ka-support pen ajoine, hala ahut ke alangli arjan nang an, poisa arjan nang an ta ilitum thek ponong. Sitame ilitum halaso ateng ilitum komatlo ilitum aphan nangkarjap pipo. Komatlo ilitum aphan nangkachesong pipo. Komatlo ilitum aphan mesen atovar nangkejap ponpo. Komatsi ilitum aphan hemprek nangkevan piji. Komatsi ilitum aphan elam eki nangpadok loi mate pamesen tomon herai temi nangkarjap pilun abangphu kedoji. Chon mokmok po, akangram along krokrai asonsi mandet ason. Non PGR VGR punon, ilitum akar-i ason punon, ilitum kecho kangtung ason punon, jong hele si Angtong GB sita Arleng kethe atum ke lam marek katintedet theklonglo bo. Lason thakthak teme Urvel Phangcho border issue pen alangli ta apran kachipinang, avi aphi kachipinang, lata ilitum na anta thangta a-problem ta ilitum a-issue teme success det ason. Di Elinus Phangcho teme alangli laso apirthe pen avedet, lata kopi pulo pute lata elongri edet kacherai mate laso alongle phelang pen ajoine mo issue e-osa selet, ephu selet anta laso alongle alam ke pavedet nangji, ephrang ephi ke kedamtanglo. Non kevangji ephrang abang pamesen nangji pu alangli kematha pen ajok alangli rengak ak teme apran chipidet. Kopi apot pulote ilitum aphan nangkangjinso ajoine. Ilitum aphan mekkri epum nangkebi mate nangkebu pi ajoine si laso pirthe pen alangli ta kachi-o nang pulote halata isi anokbe, halata masi nokbe. Hoi. Halasi jasemet pet abang kenangsot alamthe pulote ilitum kopilo pulote unity abang kenangsot kedo nangji, cheroktok kenangsot. Unity jongsi ilitum eklai vet jongsi ilitum kedolo pulote ilitum akar-i teme ilitum a-success ke ilitum chunji. Chunche kali, ilitum chunvekji. Arjulong ma? One second, okay? Oh, ko live abang non ko ington. Ikok ko neli. Lasi live abang man chetong thu nang. Tata, bye bye de ho.